Туэез лыдӟонъёс котыр ласянь пусйымон. Шӧдскымон паськытаз конференцилэн географиез. Пӧртэм кунъёсысь тодосчиос пыриськыны мылкыд каризы. 120-лэсь уно вазиськонъёс вуизы. Соин валче докладъёсын дано удмурт кылбурчилэн творчествоез но улонэз мукет буёлъёсын ворекъяны ӧдъязы. Ми малпамы, Флор Иванович Васильевлэн ужъёсыз сярысь та конференциын вераськыны, солэсь интызэ шедьтыны, кыӵе инты со басьтэ вообще дуннеысь литератураын, шуом, удмурт литератураын, со туж тунсыко гожъясь, классик со удмурт поэтъёс, кылбурчиос пӧлын. Докладъёс бере секциосын уж азьланьтӥськиз. Ваньзэ куать секциос ужазы. Отын но Флор Васильев мукет сямен усьтӥськиз. Кинэ гинэ со ас пыд вылаз ӧз султыты. Мынам ӝыт-ӝыт гожъяськыны кутскеме Флорлэн ӟеч уж лэсьтэмез бордысен. Но пусйыны кулэ, конференциын ӝутэм ужпумъёс Флор Васильевлэн творчествоезлэсь палэнэ но потӥзы. Мынам доклады та сярысь, кыӵе ӟуч но мадьяр фолк-метал музыкалэн текстъёсыз одӥг кадь но кыӵе мукет соос. Макем тросгес дыр ортче Флор Васильев улонысь кошкем дырысен, сокем со дунневыл литератураын тодмогес но тодмогес луэ. Солэн кужмо кылъёсыз но лирикаез сюлме лякисько адямилэн пуш дуннеяз бадӟымгес инты басьто. Со сыӵе сюлэм висёнъёсты бугыртӥз, со сыӵе сюлэмез вырӟытэ, со сыӵе улыны косэ астэ валаса, соин ик Флор Васильев юрттэ шуыны, валаны адямиез, ассэ адямиез валаны юрттэ. Флор Васильевлэсь творчествоез эскерон улсын солэн данэз будэ но вӧлме, но жаляса верано луэ, берло дыре книгаосыз шер потыло. Кылбурчи быдэс ӝуждалаеныз мед султоз шуыса, сое котыр ласянь дунъяно но данъяно. Синпелет пуктон ужпум но ӝутэмын. Ваньмыз со асьме улонмес пуш ласянь узыргес карыны, лулчеберетмес вылӥегес ӝутыны юрттысал. Юргис Алексеев, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.